I tura keččini ma yusa-d lmektub-iw, uman ara tmeḍleḍ. Bɣiɣ ad rebḥeɣ. Ruḥ a sidi. Aql-i qebleɣ. Meɛna acḥal ay yi-d-iṣaḥen? Ad tawiḍ tis tlata. Ur qbileɣ ara. Tkellxeḍ-iyi akkagi. Mi sɛiɣ les charges, l'assurance, les impôts, lmeks n ssuq, kan ad ḥerqeɣ aṭusi n la police, comptable. Meɛna ccɣel-agi d kečč i t-id-yennan. Nekk ad awiɣ nnefs neɣ ur qebbleɣ ara. D wagi d awal-iw aneggaru. Imi akka, qebleɣ. D acu balak la caisse. As-tiniḍ ad d-awiɣ lqahwa, ccemma, ddexxan, ljal. Xas ur ttugad. Ccɣel-agi ur yettili ara. Nemsefham. Ma yehwa-yak. Ihi ad ssiwleɣ ɣef učči-na azekka taṣebḥit. Ɣef acḥal ssaɛa? Ma yeddan uyaziḍ-nni i Wiza. Nemsefham. Ruḥ ad tertiḥeḍ. Ur gganeɣ ara. Axaṭer axeddim-agi yuɛer, yesɛa leɛtab. Sɛiɣ l'expérience. Ihi ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ asigaṛ ad d-uɣaleɣ. Ruḥ. Acḥal i tḥesbeḍ ččina-nni? Acḥal? Wellah ma sliɣ akken yettruḥu le réseau. Allô? Allô? Ilḥeq-d armi le prix iruḥ le réseau. Ukan ad tessiwleḍ s lembuḍ, ad iruḥ le réseau. Allô? Allô? Ah, akkagi selleɣ-ak, nah. Amek i d-tenniḍ, acḥal i d-tenniḍ? 2000. Yelha, 2000 ziɣ irxes. Ah, bien sûr, ad awiɣ, ih. Mbeɛd sakin, acḥal ad tzenzeɣ? 10000. Yelha, ih. D'accord. D'accord, awa, keččini tettbaneḍ d argaz lɛali. Ah, tettbaneḍ. D'accord, ihi, akkagini. Azekka ma yebɣa Rebbi taṣebḥit, uqbel ad yaddan uyaziḍ n Nna Lwiza, ad k-in-awḍeɣ. D'accord. Ah, ɣur-k kan, acḥal, heggi-d 1200 n kilu. Bezzaf. Ḥawel dima mačči bezzaf. Qqaren-ak wet uzzal mi yeḥma. D'accord. Aya, ihi azekka. Ah, ma yebɣa Rebbi ad k-xerfeɣ keččini, ad anuɣ ad xerfeɣ Kuku. Mbeɛd ad ten-ččeɣ. Ad ten-nečč nekk d Lili diɣenna, taɛzizt-iw. Ad ixdem Kuku lkumirs. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Yexzi-k nɛlik a cciṭan. Acuɣer asusu-nneɣ? Ur m-teɛǧib ara lḥeṭṭa-agi? Neɣ d ccwaṭen i d-tufiḍ dagi en personne? Medden qqaren axir fell-awen. Taki ad txedzu ccwaṭen. Ay ahdum. Rǧut kan, waqil mazal-iyi ad ttarguɣ. Minu, Kuku, d kunwi i yukin? Am nefka la carte d'identité, d nekkni, anwa ih? Awa, c'est officiel, teẓriḍ, d taderwict. Ḥqa, ma truḥ akk deg-sent. A sidi, acu akka kem-yuɣen akk? Ɛni waqil iwet-ikem uɣyul-nni n deg yiḍ? Xaṭi. D aɣyul n uzal qayli. D win i yi-yewten. Ma truḥ deg-s teqcict-agi, teẓriḍ. Grave. Aẓiḍ a Kuku, nekkni nḥar. Ẓid d acu am iniɣ. Ruḥ ad tesliḍ la menuiserie-nni ma teṭṭayeḍ ccan-im ma xir-am. Yak? Teẓram d acu yessexlaɛen? Cami tukim lawan-agi. Aẓriḍ ihi. À partir n wass-agi ḥesbeɣ d ixeddamen. Axaṭi d imɛelmen. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, awi-d CV-m, ah. Nniɣ-ak, ayen akk ara d-yekken seg-wen, c'est pas la peine. Akka. Ɣiwel, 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 ɣiwel. Anef-as i taki, anef-as akked waccaren-is.